ito ni Reincarnation. Halina isip-isipaan habot na malumok. Pagkatapos kan huling hangos, sain ka maabot. May nagtutubod na ang kalag maiba. Maligay sa bagong hawak yan ang siglo. Parang daing katapusan ng ikataypusan. Ang karasyon ng pagtikan pasagurang pag-ikot kan karma. Aral na dapat upang adalan. Kung sa buhay na inetay mo nakuhawan kaaraman. Pwede sa sunod may bagong puka, bagong kamangnuhan. Hali sa tawa pwedeng baging hayop o tinanong. Depende sa gibo mo, sain ka masunod na sulong. Harap sana ni-respond, may bagong laong na sige. Sa ibang kote, ibang pamilya, ibang kapaladan na ilibre. Ikaduwang na buhay, ano ang mood mo? Magiging bago, mabalik na ika mismo. Laog sa ibang hawak, reincarnation o pagbukas sa sadiring korte. Ressurection ng bilyon mo, depende sa pagtubod. Ang mahalaga yun, respeto sa lambang pagtubod. Pero iba ang ibang pagtubod sa pagkorog makang puso. Bako sa ibang hawak kundi sa sadiri mo sa pagkabuhay na totoo. Ang resurrection ang tanda kang pagbalik. Halik sa alpog mapukan, may hawak, may pagpirit sa sarong kislap. Ang hawak na may kulog, mapundo, mabango sa lulubgan. Sa sarong bagong mundo, wara ng kagurangan, wara ng kulog, wara ng himuto. Ika mismo pero daing na masakit o daing na puno na matipo. Iyan ang pangako, yan ang paglaom, yan ang pagtubod. Para sa kadaktan sa huring pagbalik ka norog. Kaiba ang kaguran sa buhay na daing sako. Di ka pa man giraray, daya na may pasasatiri mo na maluklok. Ikaduwang na buhay, ano ang mood mo? Magiging bago, mabalik na ika mismo. Klaw sa ibang hawak, reincarnation o pagbukas sa sadiring korte. Ressurection, bilyon mo, depende sa pagtubod. Ang mahalaga yun, respeto sa lambang paglubog. Kaya iniyan hapot sa salimubot na kapikitin. May pagbilyan anong dala ng kikibuhan mong bibig. Reincarnation o resurrection, ano man sa imo bilyon para sa imo kalag. Anong buhay ang kikipunong lamumon. Ang lambang saros sa may sadiring pagtubod na tayo maliligawan. May ginagadan, may sadiring pakpak na duman. Kaya day maghusga, day itok to at sala sa kasaro.